Jotono pungbaikha seat. Hingke do rona rwlai mankha, rona rwlai mankha, baki. Borok mankha chagradi. Aro thangwi mwsadi do. Mwsakha hwnkhe mai machanai haisi. Ha? Oh, oh, oh. Chak, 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 chak. Tongra, tongra. Do start, start de. Hambai, tini chwng Korbuk sub division wngwi chwng tabuk rona rwlaina nai tongkha, chwng 6:45. Hingkhe tabuk chini Korbuk sub division wngwi chwng 10 ta gari tongo, bus tongo, chini prai 9ta twtwi. Hingkhe ulo tei kaisa arrange tongno bono ang sai, kaham khe sai mansukya kho, kintu chini oro total 10 ta gari twtwi tongo, hingkhe gari chikon thainwi tongo. Hingkhe tabuk chwng pura nomination ni bagwi chini Maharani Kriti Singh Devi ni bini nomination tini rwthai Ambassa o. Hingkhe oboni bagwi chwng tabuk Korbuk ni wngwi chwng ready, chwng nokhorna nai tongo. Je iko chini oro gari tongo, hingkhe uklok bo tongo, hingkhe chini Korbuk ni bo tongo. Chwngno tabuk first rona rwnai, hingkhe chini president rok borok bo gari chikon bai borok khe rona rikha. Hingkhe chini lukurok oro tongbaikha, hingkhe gari to kuplung, chwngbo tabukno start rwsinai. Chwng je khe phano chini Maharani Kriti Singh Devi no chwng pairwnani bagwi chwng thuya chaya khe chwng kam khai tongo Korbuk sub division borok, chwng jotono kha phurwi chwng jotoni sai number kwbang khlainai chwng, chini Maharani no chwng pairwnani bagwi chwng chesta khainai, try khainai. O mas kaisa chwng pura thuya chaya khe chwng samung khlainai. O bono chwng number kwbang, margin kwbang bai chwng Korbuk sub division bono chwng rohornani chesta khainai. Hambai, chini o jaga o chini oro phai sokphaijak chini senior, most senior leader tei dynamic leader Saptam Jamatia tei chini dui chairman tongo Hari tei Bhupesh tei lukurok tongo, hingkhe tei ayang uklogo hingkhe tei oino leader rok tongo. Osongno hambai jotono no, khakchangkha, phung kaham jotono himdi.